are saying Gingy. Yeah, because we have to spread. Gena iyuthi. Gingy, as I was saying, nansi ke le iyuthi. Oh, iyuthi, tyhini iyuthi. Hayi, this is beautiful iyuthi. Jonga, kumkani, hayi, relax iyuthi. Khululeka. Awungahlala ngapha iyuthi Hlala ngapha. Phanjine leli rasta bendukuxelela ngalo eli ndathi ndizalinxibisa. Yeah. And also kulanto sispreada sizaba nasemonti. Yeah, kumkani. Sizaba nasemonti. I want irasta sila kumkani. Ndathi ibe lilo elinatsika elihoyayo. Yeah, lisipethele ne-full chicken irasta. Good. I like what you did irasta. And also iyashota uzashota inqowa ke kumkani inqowa ezintathu to join yabona siza kunika isiphengwelo xa uze nenqowa okwangoku wena kumkani yam Gingy siza khabe simthini nawe irasta ngubani Mahosi uMahosi URuss Mahosi uqala ngoku nguRuss Mahosi siyabazi yeah nguRuss Mahosi masithi nguMahosi manje Pantshile Mahosana Pantshile Timothy yayo futhi ithatha apha indaba mawusothiya ngexesha nguMahosi va sila mamela ke ngokumkani sizawuhamba ke thina nerasta siqabela apha siyebhayi ya siyothatha imaterial jonga kumkani lento kuthiwa yi-27 and then siyadibana 27 clutching so 14 patient awunokwazi kumkani relaxa uzabalila urasta I can see mna ngebravery yokuba mawuse nezinto ezinje ndathi wisdom uyiphethe jonga ke kumkani you don't pray uzayimosha awukwazi uphafa ne-elter uzayimosha sizakulungiselela and jonga iyuthi patience and perseverance and yabona what you call respect is something that we use up so ibambe bendisakuxelela ke ibambe isamusa uwabambe amatywina yandiva kumkani ndithi ke kumkani sawuqabule phayi siyothatha isiphengwelo Pantshile ndithetha into yinye Afrika balapha jonga lowa kumkani khandisilele kuye